إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإن بدأت بطلب طلاق اگر پیرکی دست پیکر جمیری قصد گو مبرده شوا كان قالت طلقني على كذا حيرا مبرده اب او قصي اشتب فلتم فاجاب ميريكي جواب ودا ابيا فمعاودة ابيا معاودة نخلعه خلعه يعني مير طلب بکنه وصا کو جن دست پی بکن. خلعه مير طلبه بکنه نه. جنك طلبت خلع جنك طلبت که. Yalnız zanekara şidene. Ew ya ew duwe da dibe min ev qarşî berde. Ev ya dibe talaba talab. Ew jî berde. Ve in beda'et bi talabi talaqi. Jinik başlamış bi talaba talab. Yani hala merik merik ew tune ha. Yani ku çi merik jera yani hala merik tişki tune. Tamam. Jinik talabet ked bin ben. يعني أرجع يعني يسوي. يقول عيني وشاية يا عم كان قال طلقني على كذا فأجاب فمعوضة مع الشوق بجعله. يعني. هي معوضة يعني دعوة دي بردنا تازة قفلت. ويا جعله يعني فلان يشي بك يا فلان وظيفة بك ويا خد وكالة يوم بك إذا قفلت. من. كلمة دنا. جنك. دنا. من. يعني إلا أو نينها إلى إلا أمريك طلبات كان يعني جنيه طلبات يعني. أزولم اگر جنك اوان اداة تعليق استعمال بك او تكليف طلاق لميري خو بك و ميرجي قبول بك او بدل خلعية ليش شبه جعالة تيدا هي. يعني بنا او بنا جعالة تيدا هي çünkü او که yani işki kirin مقابلی پرده. جنک بریا قبول کرنا میر دکاره جگوتنا خو رجوع بکه. من. دکاره بکه. ام هرم. فمعاودة أبيض الشونا خلعده نخلعه مع الشوب جعالة ودقلكو شبها بنزلي جعالية. شايبة جعالة ده. يعني شبهة يعني بنزلي يعني. شبهة شايبة يعني بينا جعالة جد يعني. إيه بيناوية بنزلي شبهة جعالة ده هي شبهة بنزلي بل لأنها تبذل المال في تحصيل ما يستقل به الزوج من الطلاق المحصل للغرض. شنكي في بيرك المحصل للغرض. بله. في بيرك راد به هنكي مالي خود في الصرف بكم جبوي چه في تحصيل ده ذكرنا ما يستقل به الزوج او تشتكو مير بي مستقلة كو طلاقي وياه آدبي از وي طلاقي ازش خو بكم من الطلاق المحصل للغرض. او غايه وغرض او بي تي ال ذكرن ال ذكرن وش هو لأنها تبذل المال şimdi demek ki معوضة وجعله. Çünkü جنك مال ده في تحصيل ما يستقل به زوجك الطلاق. تمام. من الطلاق إجابية حاصلتك المحصل للغرض. تمام. تحصيل ما يستقل به زوج من الطلاق أو طلاقك المحصل للغرض أو طلاق غرض جنك حاصلتك في الملك. لا غرض أو أول شو الطلاق كم دست به؟ أبا. بله. كما أن الجعالة بذل الجاعل المال في تحصيل ما يستقل به العامل من الفعل المحصل للغرض. شو جاعل جي بذل دك مال الجعالة بذل الجاعل جاعل جعالة بذل الجاعل. تمام. بذل الجاعل يعني جاعل أبيك أو جمال خو صرف دك في تحصيل ما يستقل به العامل. Ew tiştê ku amil pê misteqil e minel fi'l muhassil li xeredî. Yanî mesela örneka örneka cealê bide ez olam. Yanî bêje ku tu mesela kî ebdê kî min hinda bîye kî bîne ez ê xwe pere bidim. Tamam. Aviya pera perê xwe serf dike cail e. Perê xwe serf dike ji bo ku çi bike? A. Ku tiştê ku xaya wî pê bê meydanê ku redda ebdê ye. Ku redda ebdê ye ku mesela amil amil bi wê fi'lê misteqil e. Yanî diçe wî difetilîne. A ewê fi'la ku misteqil e pê dibe dikeve binê kontrola cailê, cail jî di qarşilixa wî de radibe mal dide kê. A. Xaye û Mesela divê kî filan erdekî min heye kî cot bike ji ev xwe pere. Tamam. Weke qubale ye. Bi kurmancî em dibên qubale. Ayn aynê qubale. Feleha er-rucu'u qeble cewabihî. Ji jinikê re heye, kare ji gotina xwe bifetile berî ku mêrik cewab bide. Çima? Li'enne Berî qebûlkirina mêrik. Li'enne hâzâ şe'nul muavedeti wel cealeti kilteyhima. Eynî ceale û muawede her du jî ev in. Wextê ku evê qarşî hê qebûl nekiriye, evê evê ewil kare vegere ji gotina xwe. Kare bifetile. Xwediyê fi'lê ew kî xwediyê ce'lê ve xwediyê îwedê berî ku hê qarşî qebûl nekiribe kare ji xwe re vegere. Tamam. Tamam. Em derbas dibin. We we yeşteritu fewrun. We yeşteritu fewrun. We yeşteritu fewrun. Li cewabihî. Li cewabihî. Ev ji mêrik jî gere hemen cewabayê bide. Qebûl dikî nakî tu zanî. Vê jî hemen. Çima? Li'ennehu. Yan qebûl yan na. Eh. Li'ennehu şe'nul muavedetî. Ev muavede ew jî ev ê qarşî yanî wisa tiştekî ku tu li qarşî tiştekî bidî. Ger te min qebûl bikî. Tê de fewriyet şert e. Yanî îwada qebûlkirina qarşî fewrî ye. Yanî wexta fewrî qebûl nekir na. Belê belê. Wela ferqe fî ma zukîre beyne en tetlube bi sîxetî muawedetin ew te'lîqîn. Yanî ne şert e, ferq tune di navbeyna jinik ku taleb bike bi eger, în, bi înê, bi te'lîqê ya meta an bibêje û ya jî bi sîxa muawedê. Ev ana ji xwe örneka wî da örnek de belê. Wela ferqa fî ma zikire beyne en tetlube jinik teleb bike bi sîxetî muawedetin. Tamam. Bên berde bi ev xwe pere. Ew te'lîqî eger tu telaqên berê de eger tu me berê ji ev xwe pere bime te. Tamam. Ew ê şo dibêje. Wela beyne en yekûne te'lîqu bi in ew bi meta. E deqîkê sola. Wela beyne en yekûne te'lîqu bi in ew meta. Vana şo edatê şertê ne. Ferq tine ku ya yanî ji edatê şertê jî çi in be ya meta be ew jî ferq tine ha. He. Belê sola. Nehu in telleqtenî ew meta telleqtenî. Feleke keza. Eger tu min berdî ya çi zemanê tu min berdî a ez ê ew qay bidim te. Ve în ecaba bi eqelle mimma mimma zekerethu lem yedurre. Eger mêrik bêje heyra tu dibêjî tu dibêjî bi bi hezarî hema 900 jî bide min min te berda. Ava di wê de pîrek dikeve karê û mêr jî vê zirarê ji xwe qebûl dike ew temam e zirar nade. Dibe. Ama mesela ku bêje tu divê hezar tu du hezarî bidî me ez ê te berdim. Av ye nabe. Tu li wê yî Seyda? Erê. Em derbas dibin. Em me ji xwe berê viya derbas dikir em zanin. Welew talebet selasen bi elfîn bê sê telaqê bi sê telaqê min min berde ez ê hezarî bidim te. Wewe yemlikuha û mêrik jî malikê van sê telaqa ye. Fetelleqe. Çima divê malikê sê telaqa ye zanî? Erê. Yanî mesela jinik ne ku hatiye berdanê bi rec'î orda. Ku hatibe rec'î demek ki telaqî çi ye? We ya xud de mêrik ebd be sê du telaqî ne. Ya. Ê. Ha, min nizanbû ya. Evê ana wene telaqê ebdê di du ne, evê hurê sê ne. He, subhanallah. Yanî mêrikî ebd be Telaqî wî di do ne, du cara bêje jina xwe re bê min te berda, jina wî bayî ne dibe çi? Qediye çi? Loma ku divê were yemlîkuha. Tamam ez wina. Fetelleqe telqeten bi selasihî. Bi sulusihî. Bi sulusihî. Aha. Ev ya jî rabe wê berde. Ji sisiya bi yekî yanî bi telaqê rec'î. Jinikê got sê telaqan min hezarî berde. Ha. Mêrik jî got min telaqekî te berda bi sêyeka hezarî. Eh. Ew sekete anil iwedî. Ya mêrik sukûtê kir. Got min te berda negot bi ev qasî. A. Fewahîdetun bî sulusî. Ew çaxê tê berdanê. Yek berdan telaq kiye ama bi sulusa elfê. Eh. Çima? Teglîben li şewbil cealetî. Ev ya ji bo galibiyeta benzertiya cealetê di viya de heye. Ê ku benzertiya cealetê de hebe yek telaq kî diçe. Cealet jî qaydeyê ew e ku mesela mêrik bêje efendim Sê yewmiye filan îşê min heye tu bikî sê roja bikî ez ê hezarî bime te. Mêrik rojkî bike ew ê nîvê sulusa 3000î bişî. Eynû sih. Belê. Welew qale fîha eger mêrik bêje di vê ewkê de, di vê cealetê de ya di vê Fîha demîra re çima Welew qale mêrik bibêje fîha di cîaletê de reddê ebîdî es-selasetî welekê elfin yaxud weleke elfin yekî re bêje ne mesela jinikê em bên ev dê ew kitê de heye cîaletê de heye bara ewa dibe cîaletê belê mesela urinekî. Reddê ebdî. Redde. Redde, rudde, reddê firq tune. Tam, tam. Çimkî Yani gerek dal şedde tu digo medde, mudde, middê. Tamam. Yani ev mêr mêr ancak karibe here ebda bifetlîne. Pîrek nikare here ebda bifetlîne. Erê. Welew qale fî eger di Tamam. cîalê de ne Bêje, talaqa be. redde Bibêje. ebdî es-selasetî. Redde ebîdî, ebîdî selasetî. A, her sê ebdê min here wan bifetlînî weleke elfun û feredde wahîden. Ev ya çû hebkî anî, istiheqa sülüse cealetî. İstiheqa sülüse elfî. Ha. Ev ya yanî 333 dikeve heqê wî. 333 kağıdı û 33 quruş. Bi xilafê ma teqeddeme ê ku me derbas kiriye ne wisa ye. Ennehu lew qale zewcu eger mêrik bêje telaqtuke selasen bi elfîn min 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 sê telaqê te avêt bi hezarî. Feqebilet wahîdeten ew jî dibêje ez hebkî distînim bi sulusî. Ez hebkî qebûl dikim bi sêyeka hezarî. Aha ennehu lexwun ev ya lexw e. Weka weka ebdê nîna weka cealetê nîna. Çima? Wexta ku lew be çi dibe? Ha? Çimkî ew yanî cewab û û gotin û cewaba gotinê ne yek e. Ne yek e. Ne yek e. Yanî çimkî mêrik divê ez siya bi hezarî ew jî divê ez yekî qebûl bikim bi sêyek ka hezarî. Çima? Liennehu sîgatu muawedetin uxtulife fîha el-îcab wel-qebûlu. Ha. Ev ya sîga muawedê ye yanî weka yek divê yek distîne ama îcab û qebûl ne weke be. Tu divê min malê xwe da te bi hezarî ew jî divê min ji sêyeka malê te stende bi sêyeka hezarî. Ê wisa nabe. Ya ez tevî difiroşim, ez tevî difiroşim te, tu jî radibî ji siyekî distînî. Na wisa nabe. Wisa nabe. Ew bazar, ew bazar fesx e. Ew bazar betal e. A dibe îca em bînin ser mesela xwe. Tamam. Mesela me jî ku divê mirik divê min siya berda bi hezarî, jinikê jî divê min yekî qebûl kir bi sêyeka hezarî. Nabe. Aha. Di vê gavê de çi dibe? Welew. Me lexwe lexwe. Ew bazar fesx a. Welew talebet talebet selasen bi elfin we huwe yemlikuha fetalleqa talqeten bi sulusihi fewahidetun bi sulusihi. Yek be. Tamam. Wekî ku çawa ku bi yek bêje sê ebdê min kî vegerîne ez ê hezarî bibim kê yek vegeriyan sêyeka hezarê xwe digire. Ew ew cealet de dibe ama di di vir de nabe a. Di telaqê de nabe. Nabe. We seyetî l-kelamu fî ma îza kane la yemlîku îlla telqeten. Ew ê ji niha pêş ve were ku telaqkî tenê be. Mêrik telaqê tenê destê wî de maye. A îja ew ê. Bêje sê telaqê te bi hezarî ew ê bêje min yekî qebûl kir bi hezarî mesela viya were. Şona na yanê telaqê tenê be ew ê çawa be? Yanê telaqê tenê be îja telaqê de tenê destê wî de maye. A ew ê telaq. Sebir bike. Mêrik li ser jinikê sadeca telaq kî maye. Erê. Di do çûne yek maye. Tamam. Ê wexta ku yek mawe bi sê telaqê te bi hezarî, jinikê jî bêje ez qebûl dikim telaqkî bi 333 ye ye. Ew jî nabe. A evê mesela ê wer. Ha ew ê wer e. Tamam. Ve îza xale'e ew telleqe bi îwedîn fela rec'ate. Eger xul'ê kir mêrik ya wê ber. Esas mesela a ev e. Ev ya önemli. Tamam. En önemli ev e ve yasakta ku bi qas pere qarşi bibî telaq çê bibe jinik dibe misteqil mêrik vegera nik mêrik tune. Tune belê fela rec'ate. Sewan ce'ele l-xul'e fesxen em telaqen. Em çi ji xul'ê re Sewan cu'ile l-xul'u fesxen em telaqen. Nabe em racê bal mêrik va bikin. Na çimkî me pêşiyê got kî Di xul'ê de du qewl hene. Erê. Hinek dibên kî xul telaq e, hinek dibên xul fesx e. Tamam. Wexta ku xul terî got ku telaq be, sê caran mêrî xul bike, ku bêje bixwaze wê jinika ku pê re xul'ê kiriye ancax bi mihellilê bî. Erê. Tê bîra te? Erê erê. Wisa bû. A eger ku Fesx tu be. bêjî fesx e, Dehê caran bêjî ji kare. fesx e, 100 cara jî fesx çê bibe, mêrê kîngê bixwaze ji kare bê mihellil. A mesele ye. Tamam ez bûm. Ve sewan kane l-iwedu sehihen em fasiden. Û çi ew iwedê wî. Îwedê xul'ê. E, çi sehîh be, çi fasid be, tu Yanî mal be, ew fasiden çi îçkî be. Ha, e, ku îçkî be jî. Xinzîr be. E, îja. Pey wê gavê me got, ewana fasid in ji dewrê derdikevin, mehrûmî dikeve dewrê. Ê rast, tamam. Fe în şeretaha ken qale, e, ger mêrik şert bike ji jinikê re, bêje, xale'tuke ew teleqtuke bi dînarîn Ala en lî eleyke er-ric'etu. Ez te berdidim bi dînarekî ancak ric'et heqî gere ji min re hebe. Fe în Ez te şereta. berda pere berdidim ama bi şertê ku ric'et ji min re heye. Telaq bayî nebe ric'et tune. De ka were. Ew ê bêje eger ku wisa bike çawa ye? Fe ferec'iyyun wela male. Ew telaq dibe telaqê rec'î û mal jî tune. Yanî wî gavê telaq dibe rec'î, jinik pere nadê kê telaqê wî dere. Telaqê wî dere. Li'enne şertel malî we şertul rec'etî yetenafeyanî. Li'enne şertel malî we şertel rec'etî yetenafeyanî. Tamam. Yanî şertê mal ew bû ku yanî Yani. Ma ku divê mal, mal dibêje gere ric'et tune be. Tune be. Û şertê Û ku ric'etê bêje jî. ji min re ric'et heye, ev ya mal naxwaze. Naxwaze. Wexta ku herdu ketine ber hevdu, yetenafeyanî feyetesaqeta. Ya îza tearada tesaqeta. Ve yebqa mucerredu telaqî. Telaq tenê li erdê dimîne. Ve beqiye mucerredu telaq. Belê. Ve qediyetuhu. Telaqî tenê dere. Ve qediyetu subutu ric'et. Û ew ew qonî jî ric'eta wî sabit dibe. Yanî wexta ku telaqî tenê be mal ji ortê derket, wê gavê mêrik dare vegere. Ya dîsa telaqî wî çi ye? Yanî jinik telaqî çi ye? Wî nare, kare bi zorê here ji xwe milê wê bîne mala xwe pê telaqê mêr çet tune. Telaqî çi ye belê. Ve fî qewlîn, di qewlekî de, baînun bi mehrî mîslîn. Di qewlekî de dibe baîne bi mehrul mîslî. Çima? Li fesadil îwedî bi îştîratî rec'etî. A ew wextê ku rec'etê şert kiriye ew îwed fesx biye, wextê ku îwed fesx bibe dîrekt diçe bal mehrul mîslê. Belê. Yanê gotina qewlê dibe kî baînun bî mehrî mîslîn lî fesadil îwed. Tabî tabî. Çimkî çawa îwed dibe fesad? Gotiye ela enne lî er-ric'ete ya dibêje. Ji ber ku şert pê ve heye, şert şert heye, ew şert wî fesx dike. Welew qalet talliqnî bi keza. Û we irteddet eqebehu eqbehu eger ku bêje min berde û heme di pey de jinik rabe murted bibe û fe ecabe mêrik cewaba wî da wê berda în kanel irtidadu qeble duxulî ew ba'dehu eger vê murtedbûna wî berî ku here balê ya piştî wî be û we eserret ele riddetî jinikê jî hê îsrar kir li ser riddeta xwe Heta înqeddetil iddetu, iddê wê jî temam bû, bane, cewaba enê hat. Welew qale, cewaba welew qale tille welew qale banet bi riddeti wela male. Ev ya dibe baîne. Yanî eha bi cinêk got min berd. Tamam. Û paşê di pey got min berd ji dîn derket, bû murted. Kelîmekî riddetê bû. Mêrik jî rabû wê berde. Eger ev îqtîdar di berî duxûlê de be ya di piştî duxûlê de be û jinik li ser riddetê bimîne heta û eddê wê dixide, wê gavê jinik dibe bayîne mal jî tune. Ez wila yanê di vir de di vir de yanê ew berdana mêrik hê nakeve dewrê îrtîdad wê dide berdanê ha. Ji ber ku îrtîdad wê dide berdanê. Riddet jinik ji mêrik dibe tê berdan. A ji ber ku tê jê tê berdanê tamam tê berdanê qediya çû û pere mere mal. Ama hat berdanê sebir bike tiştî dinê. Hat berdanê telaq rec'î ye. Ha? Na na. Jinik tê beklenmişkirinê. Rec'î nîne. Na na banet banet bi riddetî û. Sebir bike. Sebir bike. Ku hat berdanê telaq rec'î ye. Eger jinik vegere wê gavê telaq dibe, jinik vegere mêrik kare wê bîne. Ku venegeriya heta idê wê qediya, a wê gavê telaq dibe bayîne, misilman bibe jî mêrik nikare lê vegere. Erê wisa ye. Me got şona na. Yani wê ber dide, wê ber dide û ev yek israr dike heta idde iddê surê iddê de jî israr dike li ser vê ridda xwe. Ser riddeta xwe ji ber ku israr dike idde jî qediya dîrekt dibe bayîne û mal mal jî tune. Çunkî ev ya ne ku. Yani beynûneta jinikê bi qedandina iddeyê. Tamam. Yani ne ku hatiye berdanê bi xul'ê hatiye berdanê. Ev ya berdana wê bi riddetê çêbûye. Ê berdana bi riddetê jî mal tune. Belê. Mal tê tune. Banet, banet bi riddetê wela mal e wela telaq e. Şixwe ne telaq û ne mal tişkî tune. Çimkî ev ya dîrekt ew ew wê riddetê wê ewka wan wê wê nîkaha wan fesix kir ha. Belê. Ve în eslemet fîha eger di idde de rabû misilman bû. Ne bê di idde, bê di riddeta xwe de misilman bû. Na di esnayê ez wan di iddeta hê di idda de rabû misilman bû. Di riddeta xwe de misilman bû çima? Ew fiya racê bar iddetê va ye. Wê ne eslemet ji xwe tamam. Eslemet yanî ji riddê riddetê misilman be ew ji xwe jê tê fehmê. Fiya di iddeta hê di idde de rabû misilman bû. Telleqet bi malî. Ev ya kare wê berde bi mal wê berde. A. Ta nabêje birê min sebir dikî ya. Min te yê ewil got kî ji mêrik got jinikê got min berde bi hezarî û rabû jinik ji dîn derket. Tamam. Û dewama dînderketina xwe kir heta edê wê xediya. Telaq dive bayîne. Erê. Dengê tê de. Erê. Yanî mesela telaqa tê tune be jî qe nebêje min berde jî. Jinik ji dîn derkeve ji dîn siziya xwe bisekine heyata ku edê wê diqede otomotîk meşxû jinik dibe bayîne. Erê. Dibe bayîne. Ama îca tiştî din di wê arayê de hê ede neqediyaye. Tamam. Ha jinik vege misilman bû wê neslemet fiya di idda da Tulliqet bil malil musemma. Ez zanim fiyat di idda nîna. Bise eşta be. Ez ava eşta îbarê tirk kurmancî bixwînim. Deqek. Îzna te pê ye? Kerem ke hema yanlış bilgi. Ta tamam ne demek. Dîsa ev ya min got ya tirkî nîna ev ya ya kurmancî ye. Li qarşî kurmancî derneyê. Kurmancî miqedes e. Kurmancî ne li qarşî kurmancî derdikeve, li qarşî behnekirina te derdikevim ha. Bes na na ez eger jinik di wî iddeyê de dîsa musulman bibe. Ha. Eger jinek di wî iddeyî de dîsa Fiha di iddetê de mize? Di iddeyê de ê te got fiha di iddetê de. Di idde de min got jinik Musulman be. Tamam, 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 tamam ez zanam. Te gotibe ez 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 poşman. Yani çu eleqedara ewkê tê tune, ridetê tê tune. Tamam. Ku carkê jinika ridet biye. Ha, we în esleme, eger jinik musulman bû, fîha di iddê de, di hê idde neqediye û rabû musulman bû, ewa ew çaxê tulliqet bil malî, tê berdanê, bi mal tê berdanê. Bil malil musamma. Tamam, ew malê ku gotibûn mesela bi hezarî. A. Hînel cewabî. A. El musamma hînel cewabî. E. Hînel hînel cewabî wextê ku mêrik cewab dabû. A. Ne wisa gotibû tamam ez te berdim bi hezarî. Û we tuhsebul iddetu min wextê telaqê ji wextê telaqê jî iddetê hesabê. Belê. We la yedurru texellulu kelamin yesîrin beyne îcabin we qebûlî. Yanî me got gere qebûla mêrik li pey Fewrî ye. Fewrî be ema kelam kî hindik dikeve wê arayê zirar nake. Fil we qebûl fil xul'î di navbeyna vê xul'anê de vê bazaranê de. Kema fî meseletil îrtidadî bil qewlî. Çawa di îrtidada bi qewlê jî wisa bû. Çawa yanî? Îrtidada bi qewlê jî Bi kelamekî hindik têkeve ortê ew jî mesela ew zirar nagihî. Yanî ji telaqê re zirar nîne. Tê berdanê yanî. Mesela îcab û qebûlê de gere navbeyna îcab û qebûlê de kelamekî pirê dirêjî ku berbije ku ew an ji hev qetiyan tişkî çênebû a tişkî wisa tune be. Ama kelamkî hindik be mesela ku bê înşallah eger Tişkî ewha bibêje, Eger vî îşî ewha bibe, mesela kelîmekî ewha bibêje, ew ya zirarî tune. Belê, bixilaf el-kelam el-kesîr feyedurruhu. Kelamekî pir be, zerar dike. Yanî di navbeyna îcab û qebûlê de, navbeyna ku mêrik mesela jinik telaba xul'ê bike û mêrik jî qebûl ke, di wê ortê de kelamekî zêde Mêrik û jinik bi hevdû gazin, mazinê xwe ji hevdû nekin û filan bêvan nekin, çima me hev berdin û zarokê me hene û filan. Xebatin kî ava dirêj çênebe, kelamekî hindik be, bê tu min berdî bi hezarî, jinik jî bê, mêrik jî bêje înşallah min te berda bi hezarî. Belê. Lienne qailehu yu'eddu bihi me'reden. Mu'riden. Mu'riden. Lienne qailehu qailê Vê. Kelamê ye kesîr. Aha. Mu'riden ji wê. Yu'eddu tê hîsabkirine qal bihî bi kelamê yesîr mu'riden î'rada xwe ji demekî ji vê eqdê kir. Ah. Rast. Endî ji ber wî jê tê ew kirin, jê tê qetandin. Ha jê tê qetandin înî ew mese ew dawa çêna. Belê. Bes e Zulam. Bes.